Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro, jumpa lagi bersama saya di channel Udang Pancing Pangandaran. Kesempatan kali ini kembali mancing lagi ke spot batu abrasi bro. Cuman untuk kali ini saya berada di batu abrasi samping jembatan merah Mas Bro. Oke, untuk umpan seperti biasa menggunakan umpan udang hidup dengan rangkaian mata kail berada di bawah. Pemberat atau timahnya berada di atas, dikasih jarak sekitar 50 cm. Semoga untuk mancing pagi ini ada rezekinya. Amin. Kita lanjut Mas Bro. Oke bro, kita mulai. Umpan sudah saya pasang. Kita ucap Bismillahirrahmanirrahim. Ini kondisi airnya bagus bro, cuman anginnya kenceng ya pol. Ini repot pas bro. Anginnya gelebuk-gelebuk pas bro. Padahal ini masih pagi nih, baru sekitar pukul 8. Dan hari ini adalah hari Jumat, tanggal berapa ya? Tanggal 9 mas bro, di bulan Agustus. Mudah-mudahan Jumat berkah bro. Alhamdulillah, amin. Monggo wak mangan. Bismillah ya Allah. Pak kuku babon. Oke bro, kita lempar ke depan nih. Di pinggir tadi belum ada pergerakan bro, belum ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Anginnya repot bro. Oke mas bro, karena kondisi anginnya ini kenceng banget bro, tadi kita kerepotan mancing di abrasian sana. Jadi ini kita solusi mancing ke muara dulu bro, muara Bulak Setra. Nah, ini beberapa waktu lalu juga saya pernah mancing di sini. Ya itu dia bro, gara-gara repot anginnya. Dan ini air tuh udah pasang. Oh, airnya pasang mas bro. Kita mancing di jembatan rubuhnya ini. Nah, oh ada kawan mancing bro di sana tuh. Di seberang sana ada kawan mancing bro. Sepertinya bro sadut nah. Kernaon. Halo balanak. Balanak. Oh, ayah ante lagi mancing ikan belanak mas bro. Oke, kita prepare dulu bro nih. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bro, kita uncal. Ini arusnya lumayan agak kencang juga nih bro, jadi saya pakai pemberat cuman agak kecil. Bismillah. Ini biasanya nggak pakai pemberat mas bro kalau mancing di spot ini, karena rawan banget nyangkut mas bro. Bismillah ya Allah, monggo wak mangan. Langsung ada yang makan. Oke, terus nah nggak kena bro, ada yang makan bro. Tidak kena, kasih umpan lagi, kasih umpan. Tuh. Ya memang di sini kalau untuk size nya tuh kecil-kecil ikannya mas bro, paling 3 jari 4 jari, tapi masih mending bro daripada di laut itu repot. Oke, setrek bro, ada yang makan ikan. Baby bakuku bro, pantesan dari tadi gak kena-kena nih.
baby bakuku mas bro, 3 jari. Tuh kena ini motor ya. Alhamdulillah mas bro, timbang mancing neng laut orang anak anginnya gelebak-gelebuk. Bakuku ini jos lah. Bismillahirrahmanirrahim, kita uncal lagi bro. Gue wah mangan neng lah, cilik-cilik ya orang opo. Lagi bro. Oke lumayan oke iwak apa bakuku deh. Lumayan. Lumayan bro, bakuku oke tuh. Ih newelna kan 3 jari bro. Aduh. Oke, alhamdulillah, kita lanjut lagi bro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah mas bro, sudah 2 poin meskipun size nya kecil. Alhamdulillah bro, syukuri. Oke, strike lagi bro, mantap. Ikan apa? Ayo sini. Masih ikan bakuku. Oke, alhamdulillah masih ikan bakuku. Poin ketiga. Alhamdulillah bro. 3 jarian mas bro. Ya alhamdulillah mantap nih, sudah 3 ekor. Dihidupin bro buat di akuarium, enak nih. Wah bagus bro tuh. Oke lanjut lagi, masih ada umpannya mas bro nih, sedikit lagi umpannya aja tuh. Umpannya udah pada mati bro, saya potong aja lah jadi 2, sayang bro. Nih bismillahirrahmanirrahim. Kita tajur, biarin tunggu sambaran bro. Oke strike lagi mas bro. Oke wih ucul asem bro, ucul. Nah malah mocel mas bro. Aduh, kita kasih umpan lagi. Asem umpannya aja udah sepotong bro tuh, orang kecil sih ikannya mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh monggo mangan maning. Tuh langsung dimakan bro, terus. Oke strike lagi, mantap. Oke sini dapat sekarang mau bro. Aduh 3 jari bro memang ya. Alhamdulillah. Bakuku bro, ini juga bakuku ini. Mantap lah, jos. Bismillahirrahmanirrahim, kita uncal lagi bro. Yuk monggo, jangan pakai lama, langsung makan. Ya spot ini banyak bakukunya bro. Baby bakuku maksudnya. Strike lagi bro. Oke, ikan apa ini? Wah si ikan bakuku. Alhamdulillah, poin lagi. Mantap bro. Malah panen di sini mas bro ya, biarpun 3 jarian tuh, ini malah agak besar nih. Agak lumayan ini. Ada strike nya bro, mantap. Dapat berapa ekornya? Udah 5 ekor berarti.
5 ekor mas bro. Coba ini kalau 1 kiloan bro. Tuh kan. Oke, masih ada waktu sedikit lagi bro. Kita uncal lagi, lumayan nih, 10 menit lagi. Umpan juga tinggal 1 ekor, saya bagi 2. Berarti tinggal 2 kali lagi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tajur sambil nunggu sambaran. Oke bro, kita pasang umpan terakhir. Aduh, terakhir ini bro, udah nggak ada umpan lagi. Bismillahirrahmanirrahim, semoga jadi ikan, amin. Tuh, monggo, iwak lah. Oke mas bro, mungkin cukup sampai di sini aja dulu video mancingnya, karena waktu mancing saya udah habis dan umpan pun juga sudah habis. Oke, jadi kita akhiri mancingnya. Oke, alhamdulillah mas bro, pindah ke spot muara sini. Ada strike-nya 5 ekor ikan baby bakuku. Ya, biarpun kecil, alhamdulillah bro masih ada rezekinya dan bisa nariknya bro. Oke, mungkin disambung dalam kesempatan saya mancing lagi. Saya ucapkan terima kasih buat semuanya yang sudah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa mas bro dukungannya dengan cara like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.